deza ena kes ankour konsernan set afer, par rapor o drwa konstitisionel, par rapor o drwa dexpresion dan lepei. E azordi, li tre malere, se le World Day of Democracy, e lapolis finn charge mo klian pou breach of ICTA, alor ki nou, nou dir ki sa lofans la, e sa seksion lalwa la, li antikonstitisionel, e nou pe al delavan avek enn kes ankour par rapor a sa. Azordi, nou klian so laptop e portab finn et retourne e finn pran enn lanket avek enn further statement avek madmwazel Sinat par rapor a enn statement ki lapolis ki finn al pran. Mo redir bien, se lapolis ki finn al pran avek le Premie Minis. E nou pa pou fer abstraksion de bann anomali, bann kontradiksion ki ena ladan a se zour, ki nou pou pran lafer ankour, parski li kler e sinp, se touzour bann konkoksion ki pe vini. Parski misie, kouma li apele? Jadunandan. Jadunandan dir li finn trouv sa pos la ver le 23 er le 14, alor ki le Premie Minis dir ou dan so statement, depi 1 er 31 le 14, li trouv sa. 13 er. 13 er 31. E li dir ou, se misie Jadunandan ki finn inform li de sa pos la. Se limem premie dimoun ki finn inform li de sa pos la, atraver Jadunandan ki okouran. E mo pa kone si pa pe lir dan boul kristal pou kone enn pos pe vini a 9 er 47. E konsernan sa pos la, li touzour size a interpretasion. Ena bann definision ki insiltan ou ofansan, ki nou pou diskite ankour. Ena bann mo ki dan diksioner franse, diksioner angle. E aster, si li touzour size a interpretasion, si dimoun pe santi zot vize par rapor a sertenn soz, nou pa kapav fer nanye, nou pou les lakour fer so travay. E nou touzour mintenir ki sa kes la bizin struck out, nou pe al delavan avek sa. Mersi.